সবকিছু মেন্টালি চিনি অফিসিয়াল যে ওয়ার্ক পারফরমেন্স আবো চিনি তাহা ইমপ্রুভমেন্ট মানে থাকায়ও ওয়ান্স अगेन आं तावाइसा रिक्वेस्ट खायो चिनि जे गो पान्डानि इनोग्रेटर चिनि एडीसी नि ऑनरेबल सीएम नो अमो दिनि जिम ओपन जिम नि बे बारतु एंके ताकिसा चिनि स्टाफ बा पब्लिक नो एके मेसेज रिना बगे बुंना तो काउसान बगे आं रिक्वेस्ट खायो Ahí está, Miguel. Hambai Tinini Mandani Ozama Sini Open James Inauguration Program ni Boram Ganang JDC Chairman Sri Ronjit Deborma Tibu Pai Shok Pajak Sini Honorable AM Sri Sohel Deborma Tibu Sini Joint Chairman Boram Ganang Chodit Deborma Sub-Zonal ni Chairman Boram Ganang Kripesh Deborma Tibu Senara JDU Krong ni Tonggo West Day Sipai Jolani Tibu Official Staff Pai Shok Pajak Joto Ani Kakuk Tibu Buksana Pai Play Hamzagma Tibu Khwmwlung Yapharuk Dini Ozagawa James Open James Center Jeng Khalai Meni Mo Jeng Edisi Haphang Pai Meni Yagolo Ne Wan Choglai Meni Haphana Sini Fund Limitation Ni Bagai Jeng Daiti Musuk Phana Khai Malia Sini ARC Ni Chairman Member Behaino Bikesar Behaino Omono Blai Interest Sengjak Mani Sini Maharaja No Barbar Sawo Ingakene Jeng O Jagawo Jagarok Fix Khalekha Ganagini Jaga Naituk Nailekha Malalia Sini JDU Sai Thangkha 19 lakh ni sai kisak Gobangko including Oroni Ganagini ni road formation soho Gyamo Sini Sak Ham ni Bagai especially your Trong ni Bagai Blake Kaham Anike Jeng Sini Sak Kaham Tongkha Kesi Sini Wan Chong Mung Kaham Nai Nini Samung Tang Thanyo Busung Tangoi Manai Dopani Bagoi Samung Kaina ni Khetre Busung Khai Manai Wai Omahe Amsai Ro Busung Khlai Ne Ai ni Sini Wan Chong Mung Tong Ang Hai ni Hai Ko Na ni Musubu Ni Sini Sak No Puila Busung Kaham Ke Tong Na ni Hinke Sorit Chocha Nangul Omo James Lokoro ni Bagoi Belai benefit Nai benefit Thung Hai Hanai Asuk Sawine Ani Ko Oron Mothaka Jotono Khwmwlung Khe Phorungui Kalang Thanai Jat Jate Jeng Omono fully benefit Manai Jat Jeng Omo use Khaite Khaite Hamyang Nai Tani Ke Machine Tennis Hamyang Nai Bono Bahaina Jeng Jotono Elakani Borok Oroni Amsani Borok Rok Kaham Ke Manai Nai Hamya Ngkhaike Sini administration Hoite JDU ni Hoite Bahaina Jeng Omono maintenance Khaina ni Bagai Sak Thatnai Yaba Lokurokbo Bono Nije ni Hunai Mawan Sokna Tani Ke Omo Joto public ni Bagai Roi Rokha Nost Ongke Sarkar ni Si Nost Ongnai Om Hairokni Jate Wan Sogyana Tui Omo Nini Bagai Si Jeng Oro Jaga Sarkar ba ADC Prosason Kuno Lena Dena Kuri
public ni bangai si sung sanawai do ge amuna jotno khainai care khainai bo public ni mangnai nang use khai phedi kaham ke use khai di jate omo hamya khainai ni one shot tongnai rong bo sung ma salainai je omo sini bagoi si joto public ni property thong ni je ni joto ni mawan chalake hai hengke khainai chalo sung daite no omo hamya ngoi thangnai ge sung sak kaham tongna ni bagoi bo joto no sung encourage ma khailene je to sak kaham ungkesi beba khang ani se chigang sanai bo sai thangka ge chini ADC Haphang bai omo tini puila Khulockgwi headquarter ni bisingo no JDO West ni Khwmwlung bai financial sung teibo gobang jagao at least zonal wise sub zonal wise sung tuluk thanglai jate tei judani amchai rokbo omo hai benefit mana to jung oro simi khai tongkha ke oro ni simi si benefit nai ba omo no boibo benefit mana to omo hai ke jung jate sikra uyate kaham kai poriskar porishonna khai tonani bagai omo jotone sini daitto tongo jung ma tongnai poriskar khai ma toninai eka aro jedu sapno tinini salo kaise request khinai oro kaisa dustbin toni ke sanai borok tui rok nakai motor rok nakai khina ni bagai bo kisu ব্যবস্থা খাইনা নতুন eka ete kamo sanai tinoro dara manjak khinai noro bebak nono ani khaka ham ta hamda maja kharo noro pai exercise kepedi eka oro jara media person borok khaiti mano media rok bo exercise khaine ni nango karon bongni odeke borok shori rok wa haino body bongni abo keram borok kisa exercise khai bong body rok kahamana eka chini officer staff rok bo onek borok ni bokhok rok kisa misa ngo baisa eka borok bodi bon jara kisa khai exercise khai bong bokhok ni bukham rok te komi wane abo sare sanai eka borok no bokoyo ebina bagai chini pai chairman president exercise khaine kerung khao eka boto khaine no bin gari boto bo eka bene no onek bukham rok kai man ni khana ja khana mane eka exercise bin ahi mo khamo eka itam sanani eka chini subzonal chairman eka boto subzonal chairman mabo mahajon Raksani kaisa sen korma tanda to ini angukja eka mahajon eka abo kana jai ho abo to ko ya eka joto no noro pocket no khaibedi ai ko khaibedi muslim seto tini abon bagi tini belekane khatungjak tini joto lukurok tini ora open gym center phai gym khlaimano jepurnongni free time o jepurnorok job khaine pang thum business khaine pang thum aba chini social activist of phanung thum bor jepur jora mano phainor open gym norongni sak ham tonan baginor o joran thepai mano abon bagi Ttadc Haphang belekane paiphle hambairo chini bobagrani chaituk mani bisine naikolman bisine de chung tin homai kaisa Ttadc Haphang o chung puila mankha in future jung sports and youth affairs bedeng ni Bukhaktwi bo kaisa one sukui tongo eba chini bobagra plan khai tongo joto junal mane joto juno no jung kaisa omai ka open gym center khlai de man ni chu one sukui tongo even though chini thani sufficient fund kri phano jung in future jung bhage obono jung sinamnai amo gai chini one sukui tongo jung jepuru bobagra ni netritwe Ttadc Haphang o tipramo ta phamen yagulo sports no belekun important di tongo football tung cricket tung judo tung boxing tung joto filano chung chini je thugru no direk thumung bai hak sala bor tomui tomano sodonoi tu bunani thumun hapara sodon tu bunani drugs bai chali bai chung born sak kaham kha kham tonani obo belekun Ttadc Haphang nai ko tumai ba sai tu tongo dangi hake chung jodon saimano chini udrok se chini hinang chini udrok se chini dofani bekering japur chini dofani bekering gerak hom sip bengai apurna chini dofani bebak chini klaiman nai wan sumane je kebang ma chini dofani thinang sung snami manai oma hakena tini
chini dide sa hapang bo jeng druk tini phan gering bising ti phano tini one sugi tini bobagra idoli tini omai ke jeng basing abole tom Ttadc sa hapang we loa jijak tini open gym center o gym center no Khwmwlung panda wo phai sopaita tini panda na asma okra tini west Ttadc Honorable Chairman Borongwanang Saram Jitya Burma Bona Pulana ni Khakam te Hamzama Khwmwlung Abon yagulo te opai sopajak tini Ttadc sa Haphang ni Honorable CM Borongwanang Purnachandra Jamatia te protomo tini Khwmwlung ni Honorable Chairman Sub Ttadc ni te protomo tini Borongwanang J2 Khwmwlung ni West Place Shipai Jola Zoni te Khwmwlung sa samajini social activist chini Borongwanang ju te pasna achujak joto chini lukurok no pulana ani khakam te chini bara hapotar yok samani salo joton haina hai khaka tajigo chini Borongwanang jeju saitangka kok to biskoro sagla pungni sili program ongkhlaimani belekane joto link jakna haina hai de chini gym khlaina bagi khatung tongnai no pulana ang congratulation ya pala tei ba hambai mario chini bobagrano chini bobagran chaito mumbai chini bobagran naikol mani bisinte chini bobagran naikol mani te chaito mani bisinte te chini honorable CM honorable deputy CM te honorable EMs te joto chini honorable chairman chini Ttadc chairman te chini subjournal ni honorable chairman te joto chaito mani bisinte tini cheng omhai kaisa cheng Ttadc sa Haphang ni Bukhaktwi puila cheng open gym center Khwmwlung manka jeng saimano chini o gym rok thum tarik nangkuk mani tangi hakke jeng joton sibo sa kaham tong se kha kaham tong se lam kaham thang manai lam kaham thang ge jeng chini de thinango jeng khlaina mo sumani je kaham wo sports and youth affairs bedek ni Bukhaktwi abo bus kana jarro jeng Khwmwlung ni joto ni palni chubas ba corporate khaiman bisintine jeng abono snami manan hine ni bisite kolokok sagala haino hai joto daisa so chini Borongwanang sna hambai riwi te chini busna aso joto chini lukurna hambai riwi ani kok samana sintu jotona hambai khulumbai